Oboni all ADC area bandh, Ompi RD block, mane mak, marinin tun office kan hong, nan hong enthai. Ma under Ompi RD block achang, under 41 constituency. Adang all official ba any market, bazar, dugan rek anmani bon banantho. Tama only except RD block ha open achang ma irang rin mo tun ma kan hong. Tun ma ngai kan hong en irin ma office an hong na irin mo mane mangna kan hong en tun ma. Chini Jiten Chaudhary. Ma Tripura Motha Warriors ngai, YTF ngai. Greater Tipraland demand antho marinen 1 day 12 hours bandh antho ma. যদি গভর্নমেন্ট থেকে না, তাহলে আমরা জোর করে বন্ধ করতে পারি। Second sport staff. আচ্ছা, আমরা বন্ধ করবো না, ঠিক আছে? ওই চেম্বারে যায়, বন্ধ করবো। আর ওই গেটটাও।